Түҥ былыргы түрбүөннээх кэмнэртэн түүр өбүгэм төлкөлөөн хаалларбыт түҥнэстибэт түөрэҕэ төрөөбүт төрүт тылым. Сах саҕаттан самныбат санаалаах саха омугум саргытын салайбыт, саарбахтаппат, салгыппат сахам сайаҕас тыла. Ийэм барахсан эмиийин илгэтинэн эмсэхтээн иҥэрбит иһирэх эйгэлээх, истиҥ иэйиилээх, иитиллибит имэҥнээх тылым. Өрөгөйдүүр күммэр өргөстөнөн турар, өһөр күммэр өлбөт мэҥэ уута буолар өһүллүбэт күүстээх өбүгэм өрүһүйэр тыла. Эн бааргын, ийэ куппар иитийэхтэнэн, салгын куппун салайан, буор куппун булгуруппат буулаҕа модун күүһүрэн, көҥүлгэ көтөр кынатым. Биһиги төрүт тыл, сурук-бичик күнүн чэрчитинэн бүгүн ыытыллар дьоро күҥҥэ бука бары манна муһуннубут. Саха норуодунай суруйааччыта Николай Алексеевич Лугинов бу үрдээх иэйиилээх, үрдээх этигэн тыллардаах суруйуутунан кини киинэҕэ аҥардас сурукка кумааҕыга эрэ буолбакка киинэҕэ эмиэ тахсар. Аан дойду таһымнаах суруйааччыбыт Николай Алексеевич Лугинов Үлэтин саҕалаабыт оскуолатыгар, Хаҥалас ытык сиригэр кэлэн, кини сибиэһэй салгынынан дуоһуйа тыынан, үөлээннээхтэрин кытта ааспыт кэм ахтылҕана остуол тула олорон кэпсэтэн, бүгүн сүрдээҕин дуоһуйан барыа диэн эрэнэбит. Лугинов Николай Алексеевич саха норуодунай суруйааччыта, Духовнас академиятын президенэ, Казахстан Республикатын Алаш литературнай премиятын лауреата, Алжир на перекрестках культуры аан дойдутааҕы литературнай премия лауреата, Саха Республикатын үтүөлээх деятеля. Күүстээх ытыстыаһынан эҕэрдэлээн кэбиһиэҕиҥ. Күндү ыалдьыттар, үөрэнээччилэр, учууталлар, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлбит дьону билиһиннэрэрбин көҥүллээ. Бочонина Валентина Ивановна, Духовнас Академиятын вице-президенэ, Саха бэчээт генеральнай дириэктэрин сэбиэтинньигэ. Никифоров Юрий Юрьевич, Хаҥалас муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччыта. Слепцов Анатолий Игнатьевич, суруйааччы, саха суруйааччыларын барабылыанньатын чилиэнэ, Арсеньев аатынан литературнай бириэмийэ лауреата. Избекова Евдокия Игнатьевна, Саха Республикатын Духовнас Академиятын чилиэнэ, Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Аал Лук мас студиятын салайааччыта, Саха Республикатын Общественнай палаататын чилиэнэ, Платон Алексеевич Ойунскай аатынан Василий Васильевич Никифоров Күлүмнүүр премиялэрин лауреата. Барамыгин Николай Андреевич, бастакы президент Михаил Ефимович Николаев аатынан библиотека архив научнай сотруднига, Саха Республикатын общественнай палататын чилиэнэ. Стручкова Нюргияна Михайловна, Сахабечат генеральный директора. Борисова Любовь Пантелеймоновна, сценарист, продюсер, Мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэт киинэ режиссера. Петров Степан Дмитриевич, Саха Республикатын култууратын туйгуна, аар-саарга аатырбыт Тойон кыыл, Нонна Мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэт киинэлэр сүрүн оруолларын толорбут киһи, Күөрдэм нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, үлэ бэтэрээнэ, депутат, энтузиаст, энтузиаст, общественник. Алексеева Александра Александровна, Хаҥалас улууһун кииннэммит библиотекатын үлэһитэ. Ити курдук күндү ыалдьыттарбытын билиһиннэрэн турар. Билигин бүгүҥҥү дьоро күнүнэн эҕэрдэ тылы биэрэбин Ой орто оскуолатын дириэктэригэр Корякина Луиза Васильевнаҕа. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах ыалдьыттар, убаастабыллаах Николай Алексеевич, тэрээһиммитигэр кытта кэлбиккитигэр махталбытын тиэрдэбит уонна кылгастык оскуола туһунан билсиһиннэриэхпин баҕарабын. Бүгүҥҥү туругунан биһи оскуолабытыгар 406 оҕо үөрэнэр. 56 педагогическай үлэһит үлэлии сылдьар. Оттон сүрүн хайысхабыт диэн биһиэнэ бу 94 сыллаахтан биллэр Элэйэтэ оскуола экспедицията. Ону биһиги кураторбыт Соломонов Никита Гаврилович салайан бу Прокопий Романович хаамай оттон бары республика биллэр краевед, бары билэҕит Прокопий Романовиһы. Онно олорбут экспедиция кыттаннар, 200-тэн тахха доклад суруллан, 27 оҕо республиканскай международнай шаг будущее ааҕылларын лауреаттара, призердара буолбуттара. Кэнники сылгаттан бу биһиэхэ сир-дойду үрдүнэн, Россия үрдүнэн буоларын курдук точка роста, цифровая образовательная среда кабинеттара арыллан, оҕолорбут эмиэ кэккэ ситиһиилээхтэр. Ол курдук оттон арааһынай робототехника, мобильные разработки уонна WorldSkills күрэхтэһиилэригэр кыттан эмиэ муниципальнай, республиканскай күрэхтэһии призердара буолаллар. 2019 сыллаахха Полярная авиалиния компанияны кытта уонна Хаҥалас улууһун администрациятын кытта дуогабар түһэрсэн летный класс арыллыбыта. Онон бу үс сыл устата биһиэхэ 12 оҕо үөрэххэ киирбитэ. Манна кинилэр целевой дуогабардаахтар. Араас Красноярскайга, Омскайга уонна Дьокуускайга билигин бу тоҕус оҕо үөрэнэ сылдьар, биир оҕо бүтэрэн уже ол дуогабарынан Полярная авиалиния компанияҕа технигынан үлэлии киирдэ. 2021 сыллаахха биһиги выпускникпыт Жирков Станислав Николаевич бары билэҕит национальнай медицина киинин генеральнай директора көҕүлээһининэн медицинскэй класстар арыллыбыттара. Былырыын бастакы выпускпут бүтэрэн, бары оттон үөрэххэ киирэннэр медик идэтин талбыттара, быйыл иккис выпусктаахпыт. Онон эмиэ эрэнэбит, үөрэхтэрин бэйэлэрин медицина хайысхатын талан ситиһиилээхтик үөрэниэхтэрэ диэн. Уонна оттон бу биһиги оскуолабыт республика уонна Россияҕа кытай тылын үөрэтэр оскуолалар ассоциацияларыгар киирэр. Ол курдук биһиэхэ 2015 сылтан кытай тылын внеурочнай үөрэххэ үөрэтэбит. Онно биһи учууталбыт оттон бэйэтэ Нигерияттан төрүттээх Марк Бабатунда үөрэтэр. Онтон оҕолор аҥардас тыла эрэ буолбакка, бу үөрэтэр тылларын дойдутун культуратын биллиннэр диэн ушунан дьарыктаналлар. Кобякова Светлана Тимофеевна дьарыктыыр. Онон оттон бу интэриэстээхтэр. Оттон Кытайга үөрэнэ баран эмиэ салгыы дойдуларыгар туһалаах үлэһит буолуохпут диэн баҕа санаалаахтар. Ити курдук оттон оскуолабыт үүнэн-сайдан иһэр. Онон бу бүгүҥҥү тэрээһин мин санаабар бу биһи оҕолорбутугар анаан оҥордубут. Бу кинилэргэ олохторун тухары бу бүгүҥҥү күн чаҕылхай түгэн буолуо дии саныыбыт. Баҕар оттон кэнники бу кэлин кинилэр бу төрөөбүт тылбыт сүппэккэ, оспокко сайдарыгар эмиэ үлэлэһиэхтэрэ диэн баҕа санаалаахпыт. Ону этэн туран, оттон барыгытыгар чэгиэн доруобуйаны баҕарабын. Бүгүҥҥү тэрээһин тэтимнээхтик, сэргэхтик, интэриэһинэйдик аастын уонна барыта ситиһиилээх. Махтал. Уонна Николай Алексеевичка сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Бары бу биһи оскуолабыт 100 сылын туолбута. Онно бу кинигэ тахсыбыта ахтыылар. Манна кини туһунан ахтыылар эмиэ бааллар. Биһи киэн туттабыт. Николай Алексеевич биһи оскуолабытыгар бу үлэтин саҕалаан уонна манна айар үлэтэ эмиэ саҕаламмыт. Эҕэрдэ тылы биэрэбин Никифоров Юрий Юрьевичка, муниципальнай, Хаҥалас муниципальнай тэрилтии баһылыгын солбуйааччыга. Дьэ, Юрий Юрьевич, кылгастык. Бу бүгүҥҥү дьоро күн кыттыылаахтарын барыгытын бүгүҥҥү күнүнэн истиҥҥэ эҕэрдэлиибин. Онтон маннык холобур буолар, тэриллиилэр буолаллара биһи улууспутугар бэлиэ буолар. Онтон мин санаабар, тус бэйэм санаабар, бу мантан холобур ыланнар оҕолор диэххэ, бу билиҥҥи биһиги дойдубутугар баар проблема баар, бу санан халыы саҥарарбытыгар бу эдэр ыччат тылбытын бүтэрэн эрэллэр диэн. Ол онно улахан олук буолуо диибин. Бу бэйэбит оҕолорбут сахалыы саҥара иннибитигэр бу биһиги бэйэбит культурабытын бүтэрбэппитигэр сылдьарбытыгар. Онон бу тэрийээччилэргэ барҕа махталбын тиэрдэбин. Бу маннык иннигитин өссө даҕаны бу маннык тэрийиилэри оҥороргутугар. Хамарыны сирэ Николай Алексеевич Лугинов норуодунай дьаҥа Сиргэ диэн ыллыырбыт, кини курдук аараҕа лабаарда аах сыһыанныгар эрэгэ олох маска этэн тахсан үксүннэ олорон саҥарыа кэбиһэ-кэбиһэ тугу эрэ саҥарар быһыылаах. Иннигэр уоскуйа иликтииллэр. Кини өрүүтүн даҕаны саныыр санаатын иһиллэр гына одугуруу сылдьар үгэстээх. Дорогдулар соҕотох күөргүөрэтэ, тугу барытын баһыйар, дьөрүҥү да дьөрүҥү, күөрэгэй, сапсынан илигириэ-илигириэ үөһээҥҥи үрдүү турбуһуйар дьулуһу мэлис түстэ. Сонно эрэгийдэ, тыа быыһыгар эймэнэ чыычаах ырыата, аһыҥа сыҥкынас саҥата, оннооҕор сэбирдэх суугуна, дьэ, иһиллэргэ дылы гынна. Николай Лугинов устук Киһиэттэн сыйар чүмэрэ саҥа буркун сиксиллэн турбута. Хаары кылгана уруккута кэнниттэн тахсыбыт эргэ суол өйүн барын саба тарыйан баран, хаарга эмэ саҥатыҥалайан таһаарда. Болҕойон көрдөххө, кинилэр бары халлаан хараҕатын хотугу сулуһу тула сырсаах көрөллөр. Кустук оргууй туран, көһүйбүт киһин көннөрөн тылларынан хаарын тэҥинэн үрдүттэн ылбытыгар тимир сыа тыаһа өрө кыллыгыры түстэ. Ону-маны иһиллээбитэ кыһыйбыта буола-буола үөһээ халлаан сулустарыттан, бөрөлөр онолҕаларыттан ураты туох да суохха дылы. Туундара уйаара-кэйээрэ биллибэт буорҕата бүттүүн кыймаҥнас кыыл-сүөл буолуохтаах. Суор, сэһэнтэн быһа тардын. Саҥа киһи туһунан кэпсэтииттэн тоҕо да туора турбата. Барыларын баай-баайынай баһыйда. Саҥа киһиэхэ кини курдук булт алҕастарын биэрэн быһа бүлүнэр. Кырдьаҕас суор ити эрээри саамай долгуйан кыччатыы. Кыыс эрэ буолбатар, уол эрэ буоллар, онтон атын кырдьаҕас суорга наадыйда суох. Уола киһи, эр киһи кэлбит, дьэ бэрт иччитигэр туохха эмит тииһинэн ибит уол оҕо барахсан тарбаҕар талаанааҕа чахчы ууктаах-ууктаах курдук. Үчүгэй, күн сири саҥалыы сонунунан сэргэхсийэр саҥа киһи туһунан эргини ордорбокко тилийэ барда. Кырдьаҕас суол тыаһын киэптээбит үөрүү, эрэл, итэҕэл санааларыттан далбаҥнаан ылла. Күһүҥҥү тырыыларга субуһан дьылтан дьыл аастыаҕын. Кыра уол улаатан эрэр доҕоро чугаһаан истэ. Айаах быһыытын таһаатын көрө-көрө суор иһигэр бэрт сытыы, хотуу, кыанар киһи тахсыы диэн үөрэ саныыр. Тыл бэриллэр саха народнай суруйааччытыгар Николай Алексеевич Лугиновка. Мин манна бу эһиэхэ 5 сыллааҕыта кэлээн эбитим эмиэ. Мин бу ой оскуолатыгар учууталлаабыт түгэммин наһаа үчүгэйдик, наһаа сырдыктык саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, аан бастаан мин манна айар үлэбин саҕалаан бастакы кэпсээннэрбин манна суруйбутум. Иван Михайлович Гоголев манна олорор этэ, чугас Пахааҕа онно баран көрдөһөр, сүбэлэтэр этим. Уонна оттон ол саҕана Сааһым тухары наһаа үчүгэйдик саныыр бу доҕотторбун, бу дьөгүөр истээх олороннор наһаа үчүгэйдик биһиги сынньанар этибит, наһаа үчүгэйдик бултуур этибит. Ол саҕана булт наһаа элбэх эбитэ. Билигин маны тыаҕа тахсан кэлэн тугу да көрбөккүн. Олох иччитэх ойуур тыа буолла. Ити барыта киис үөскиэҕиттэн Олох бэрт боростуой. Киис үөскээн киис бартын сиэн кэбиһэр. Олоор мас көтөрүн көтөрүн сиэн кэбиһэр. Ити буоллаҕына биологтарбыт улахан сыыһалара быһыылаах сир дойду уратытын көрбөккө эрэ ити Араанын кыырыы сүөнү тарҕатыы алдьархайа аан дойдуга наһаа элбэх. Дьэ холобура Австралияҕа кролигы ыытаннар олох Австралияны сиэн кээспиттэр ити адьас. Ол курдук барытын кэтэҕин көрөн баран олохтоохтор быһыылаах. Бу биһи дойдубутугар олох көтөрү да сүүрэрэ даҕаны киис булла бүттэ барытын иһэн кэбиһэр. Оннооҕор мас көтөрүн кытары сиэн кэбиһэр. Ону ким да билбэт. Аны балыкпытын эмиэ сиэрэ бобоннор. Билигин эн пропагандалаан киирэн дьэ өрүскэ балыктаан диэн ким киириэй манна? Аны балыктаан да балыгы булбаккын. Ол балаана төһө элбэхтик балыктанар, төһө элбэхтик бултанар да булт соччонон элбэх буолар эбит. Ол саҕана биһи саҕана киис олох суох этэ. Ол иһин куобах оҕо тоҕус турар биһи манна куулунан аҕалар этибит. Бара биир хонон кэлэбит уонна биир куул бултаах кэлэбит. Дьикти баҕайы. Уһун күнү быһа биһи оннук. Олох тымныы буолуор диэри наһаа улахан хаары кэһэн кэспэт буоллахпыта биирдэ тохтуур этибит. Уонна манна дьэ бу кырдьаҕас дойду мин манна дьаарбайар этим бу мантан чугас ити Прокоппай билэр Олох кырдьаҕас мастар тииттэр үүнэллэр диэн. Киһи этэ тардар. Оннук кырдьаҕас олох түҥ былыргы. Хас сүүс сыллаах үйэлээх мастар эбиттэрэ буолла олох билбэппин. Ол, ол мастары мин көрөн, кэрийэн наһаа үчүгэйдик сылдьар этим уонна только мээнэ сууйа буолбатах наһаа киһи этэ тардар саллар туох эрэ сүр баар быһыылааҕыта ол мастарга. Уоннаттан мин бу манна аан бастаан өйүм-санаам аһыллыбыт үтүө ытык дойду буоллаҕа дии. Онон бу дойдуга мин наһаа сүгүрүйэн наһаа махтана саныыбын. Уонна манна үлэлээбит сылларым биллэн турар куруук үчүгэй баайтык ахтабын саныыбын. Мин де быйыл Сылы быһа юбилейдаан олох хаһан бүтэрий бу юбилей атын киһи юбилейга сылдьар Оны мен бэрэстэбитэл буолуум. Этэр киһитин олох бааһа көрдүм ол. Туох ыллаххай, туох ыллаххай юбилейдаан да хаһан юбилей бүтэрий? Миигин хаһан босхолулларый онтон диэн. Олох абааһы көрдүм. Ону эйиэхэ олох тугу оһуох буолла. Бэйэлэрэ юбилейдииллэр. Эн онно бэрэстэбиитэлэр курдук кэллэх. Оннук буолар. Хайдах эрэ киһи арахсан хаалар бэйэҥ туоххуттан. Мин булланы ол юбилейгитигэр олохтообут Таамай ыарахана Кытайга хата эрдэттэн үс үрэ хонугу биэрбитим инньэ гынан үс хонукка дьэ олох сииһистилэр нэһиилэ соһуллан Ол дойдулар буола барыта реклама. Эмиэ ити били этэрим курдук. Эйиэхэ наадыйбаттар, эйигиннэн рекламалаан бэйэлэрэ дьэ туора-туора реклама оҥостоллор. Туох да Кытай улахан дьонно барда буспуттар, үбүлүөй бөҕөнү тэрийдилэр. Киһи сөбүлээбэтэ диэн наһаа күндү, наһаа ыарахан сыаналаах күндү угощениелар Ол үөн-көйүүр Баҕайдаах. Киһи сиргэнэр да, ол гынан хайыахтан дьон тохтообутун сиргэннэргин да сиикэр тиийэр барар. Сиргэннэргин хайыахтан. Онно. Уоннаттан бу манна те бу Любалаахпын көрөммүн үөрдүм ахан дьоннун аймахтарбын көрөммүн уоннаттан бу ити киһи биирэ инниннэр аймахтыыр курдук буолан хаалар. Эн Любаҥ дииллэр, Любаны. Олох оҕо курдук буолаҕын. Ыстапаан ити наһаа үчүгэйдик кэпсээтэ Москваҕа Анатолий Ким диэн аан дойдуга Россияҕа олорор дьон уһуйааччылартан улуу уһуйааччылар тоҕо төрөөн аастахтара дии. Ол гынан билигин тыыннаах уһуйааччылартан саамай улаханнара Анатолий Ким. Ол барахсан көрөн баран тахсан ытаан-соҕоон көрбүтүн, махтаммытын ытыктыы кэпсээтэ Степан. Онно мин Москваҕа бардахпына сылдьабын. Эмиэ олох улахан улахан киһи буолар. Уонна ити Москваҕа иһиллибит түгэннэрбэр Владимир Николаевич Крупин диэн Распутиннаах табаарыстара билигин тыыннаах хаалбыт бүтэһик суруйааччы, нуучча улахан классиктара. Ол барахсан кэлээриттэн миигин тылбаастаабыта хас да айымньыбын. Уонна Анатолий Заболоцкай диэн Шукшин оператора. Калина Красная, Печки, Лавочки уонна да атын киинэлэрин устубут киһи. Итинник дьоннор хаамай киһи киэн туттараттан итинник дьоннор убаастабылларын, итинник дьоннор үчүгэй сыһыаннарын биллэрэллэрэ ол ол буолар эбит. Уонна ол атыныгар кыһаммаккын. Уонна билигин арыый түүлэммит, өҥнөммүт кэннэттэн эһиэхэ дэлэттэхпинэ, аны бэрт билиэҥ эмиэ баар. Улаханан даҕаны эйиэхэ аҥар атаххар да тиийбэт дьоннор эйигин кытта бэрт биллэһэллэр. Ол, ол дойдуга тиийэн. Олох тугу оннук быһыылаахтар. Хайдах даҕаны орто хатаммат быһыылаах. Уоннаттан Мин быйыл наһаа үчүгэйдик ити дойдубар сырыттым, таас тумуспар уонна онно сылдьан үчүгэй баайы санаалара санаатым. Уонна ити наһаа элбэх үлэм эмиэ мунньуллан хаалан, ону кыайбакка эмиэ кыыһырабын, ньиэрбинэйдиибин. Хаамай бүтэһик улахан ромаммын онтукпун суруйа сатааммын бүтэрдим диибин даҕаны ааҕан көрдөхпүнэ олох дьаабы уонна ылан эмиэ көннөрөн киирэн баран инньэ кэнникиннэн оҕонньор бэйэтэ бүттүк таҥнар аны геройум эмиэ бэйэм курдук түөһэ хаал түөһэн эрэр оҕонньор иккиэн түҥ-таҥмын суруйар да киһибит түҥ-таҥ анараа киһим даҕаны эмиэ түҥ-таҥ мин бэйэм суруйар буолбатахпын ээ Кырдьаҕас Динсигэ уох хаалбыт генерал суруйуом. Ол барахсанын буоллаҕына эмиэ түҥ-таҥ барбыт киһини. Мин эмиэ ааптара эмиэ түҥ-таҥ барар. Иккиэн оннук дьэ дьаабылаһаллар. Онон ол хайа-хайабыт бэйэбитин эмиэ ол сылдьан ити бэйэм бэйэбин дьээбэлиибин, геройбун дьээбэлиибин. Барыта ити ити да буоллар эмиэ дьээбэлинээх. Онон сиэр баайтык этэн барыта баран иһэр. Мин кылаабынайа ол ромаммын бүтэриэхпин наада. Ол кэнниттэн эмиэ хас да роман кэтээн турар. Үчүгэй накаас. Дьоннор буоллаҕына эрдэ бүтэн хаалаллар. Саха реакциялара даҕаны нуучча реакциялара туоннарыгар эмиэ бүтэн хаалар. Тоҕо диэтэххэ наһаа ыарахан, улахан армааны ылар. Ол этэбин диэтим. Ол буккулаах. Суруйбукка хос аҕалан биликтиэһи Онтон кэнники онтуккун билэрин эмиэ кылгатаҕын, хайыыгын, иҥинниигин. Аныттан эһиэхэ чугас дьоммор диэн үҥсэргээтэхпинэ оннук. Эһи көрдөххүтүнэ үчүгэй баайдык барыта кинигэ курдук буолан сразу итинник буолбат. Наһаа элбэхтик эрэйдэнэн, муҥнанан ити кинигэ буолар. Онон ити ол билиҥҥибин бүтэрдэрбин диэн былырыын бүтэриэх буолбутум, оттон кыайан бүтэрбэтим. Син биир быйыл эмиэ ити туох билинэн. Аны нууччалыы тылбаастанара баар уонна арааһынай тылынан омук тылынан эмиэ тылбаастаныы арааһа. Дьэ итинник бүгүн бу киинэлэри көрүөхпүт дьэ баар. Николай Алексеевичтыын өссө төгүрүк остуолтан олорон ирэ-хоро кэпсэтиэхпит. Дьоннор учуталлар Коленна үлэли кэллэҕэ Николай Алексеевич онно курутун аллаха түргэнник переменаттан тахан баран хаалар. Ону муодаргыыбыт хотя онтон да биирдэр ыйдыбыт. Оказывается, аллахайын суруйар, хоруйар эбит. Оҕолор эмиэ диэн эппиттэр этэ. Күннүгэ анаан бараттар Мин бу боростуой математик улуу суруйааччытыгар турарбыттан, кини кытта көпүппүттэн бииргэ үлэлээппиттэн ардахтай астынабын. Дьэ, ол гынан баран көрдөһөр көрдөһүүбүн олох толорбокко иһитэ. Миигин геройга киллэрэр диибин. Бу хаатар отрицательнайга диибин. Бакай, отрицательнай геройум өссө очередтаах диибин. Ол гынан баран биир мин туохпуттан ону маны уолбут курдук ааҕабын мин кыттаппына. Талааныгым барахсан өссө даҕаны Талааныгым барахсан өссө даҕаны ити айар үлэҥ өссө даҕаны хайда туттун хаама главное здоровый Мин эйиэк куруук тыылтан өйүүбүн. Семен Данилов Ойуунускайдыын кэпсэтии. Эһигин илиитигэр тохсус А кылаас уолаттара. Тыыннааххар, мин эйигинниин кэпсэппэтэх киһибин. Оҕо этим, эһигини дьон номоҕунан билэбин. Оччолорго алаас дьоно олоҥхону сэргиирэ, Ньургун Боотур, Мүлдьү Бөҕө хас дьиэ аайы киирэрэ. Оннооҕор ордук астына, ордук сөҕө-махтайа, бар дьон үөрэ ааттыыра, ырыатыгар хоһуйа, Омуоһаптаах Ойуунускай, Остуруоттаах Байкалов, Олоҥхотооҕор легендарнай ааттарын олох аала сырдык диэки устара, эн героическай ырыаҕын алаас ыала ыллыыра, ол айаҥҥа буурҕаҕа. Биирдэ дьоллоох ол буолан, мин эйигин көрбүтүм, албан ааттаах норуот уола, норуоккунуун көрсөргүн. Кыра, бүрэ, хачаайы, мин эндиэ суох диибин. Көрүй ыал Ойуунускай диэбиттэрин итэҕэйбэтим. Онтон эн хааман, сүүрэн трибунаҕа киирбитин, хатан харах, сытыы сирэй, ала чахчайан этин. Онтон ыла билэбин, кырдьыктаах тыл эрчимин, тыл иччилээх имэҥин, төлөннөөх тыл ох диэнин. Төрүттээбит литература бүгүҥҥүтүн туһунан эйигинниин сыта-тура кэпсэтиэхпин баҕарабын. Үөлээннэһэн салайан үүннэртээбит уолаттарын Суорун, Амма Аччыгыйа, Күн Дьирибинэ, Уурастыырап, арай Паана Тулааһынап, Чаҕылҕан дьон дьаҥылы былаҕайга былдьанан эрдэ өлөн хааллылар. Кэлэн аастылар эн суохха, күлүм гына тумуллан, Сметанин улуу саха Федоров үрдүк тала. Хайҕыаҥ этээн да, бука, литератураҥ аспыт суолун. Таптыаҥ этээн да, бука, мин бүгүн таптыыр дьоммун. Дохсун Уйбаан Күөгэлэп, өрөгөйдөөх талаанын, Майыһыйдаах Мэхээлэ, нарын намчы ыраларын, Тобурокоп сатиратын, Жакобов кэпсээннэрин, бар дьонуҥ бүгүн таптыырын, бар дьон бары кэрэхсиирин. Сайдан иһэр сахан тыла, баалар дьиҥнээх айымньылар, аны ырыабыт аҕалар аан дойду сүүс сылыгар. Көмө-көмө тириэрэн, хороптарыгар арааһа. Хастыыта да, бука, дьэ эргиттэхпит. Ол ааһан сыгын амнын буолуобут, оруннарын буллардыбыт. Ол эрээри саараабаппыт, олохтуун тэҥҥэ хаамабыт, тулҕатыйбат, туораабат, илиистэргэн суолунан. Баҕарабын ол иһин, эйигинниин үлэлиэхпит, эйигинэн үлэбин ситиһиибин кэмниэхпит. Уруйдуубун учуону убайбын, айхаллыыбын сахалыы сахабын, мэҥэ таас бэлиэҕэр тиийэммин, хоочукпун хоҥкутан махтаныам. Кылгас эҕэрдэ тылы биэрэбин Стручкова Нюргуяна Михайловнаҕа Саха бэчээт генеральнай дириэктэригэр. Үтүө күнүнэн ытык мааны Эркээни хочотун, кырдьаҕас Нөмүгү сирин олохтоохторо, учууталлар, оҕолор, Николай Алексеевич, бүгүн манна биһиэхэ наһаа үчүгэй тэрээһин, тыл, төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик декадатын чэрчитинэн манна бу оскуолаҕа эһиэхэҕэ норуот суруйааччыта кэлэн манна илэ бэйэтинэн эһигини кытта көрсүһэн биһиги бу тэҥҥэ тэрийсибит тэрээһиммит буолар онон эһигини эҕэрдэлиэхпин баҕарабын Николай Алексеевич Биһиги күн туттар бөдөҥ суруйааччыбыт уонна прозаикпыт бүгүҥҥү күҥҥэ саха литературатын аан дойду таһымыгар таһаарбыт күн туттар саарын киһибит. Ону эһи кини тылын истэҥҥит маннык көрсүһүү күн аайы буолбат оҕолорго анаан этиэхпин баҕарабын. Этэр тылын уонна кини бу маннык этэ, маннык кэлэ сылдьыбыта диэн саныыргытыгар инникигэ бу оскуола маннык тэрээһиннэри оҥороругар бу Прокопий Романович курдук дьоннор манна эһиэхэҕэ үлэлииллэриттэн мин наһаа үөрэбин уонна эһиги дьоллоох дьоҥҥут диэхпин наһаа баҕарабын. Бу олох дириҥ, баай историялаах эргэ дойдуга олороҥҥут, бу маннык дьон талаана, өйө-санаата бу Николай Алексеевич эппитин курдук арыллар сиргэ эһиги өйү-санааны, улахан билиини иҥэринэҥҥит дьон үтүөтэ буолан таххаргытыгар туох баар условия барыта баар эбит оскуола үлэһиттэрин эппиттэринэн онон эҕэрдэлиэхпин баҕарабын уонна бу Николай Алексеевич былырыын ити юбилейын халаттылар диэтилэр гынан баран биһи эмиэ бу Саха бэчээт аатыттан Николай Алексеевичка бока баҕалыста эмиэ бэлэхпитин бириэхпин баҕарабыт манна бастаан кэлэн үлэн хаҕаламмыт сиригэр манна кэлэн дьоҥҥун кытта көрсүбүккүн бэлиэтээммит. Оттон уонна алаас ааттаах, дойду сурахтаах дииллэринии, дойду сураҕын дьон оҥороллор. Бу Прокопий Романович курдук уонна оттон ханна да буоллар оскуола бу билии эрэ кыһата буолбатах, бу гражданиннары, патриоттары иитэн таһаарар дьон үтүөтэ оҥорор иһир, онно бу биһиги учууталларбыт кыһамньылара, кинилэр өйдөрө-санаалара, манна киллэрэр кылааттара бу эһиэхэҕэ оҕолорго биһиги кэлэр көлүөнэбитигэр иитиллэн тахаргытыгар хаамай оҥкул буоларын бэлиэтээн тураммын. Биһиги бу Саха бэчээт аатыттан ытыктабыллаах учууталларга маннык махтал суруктаахпыт. Ону туттарыахпын баҕарабын уонна былырыын биһиги республикабыт 100 сылыгар анаан биһиги маннык альманах төрүттээн таһаарбыппыт саха харгыта. Бу маны кытта ити бэлэх уунуохпун баҕарабын. Он баһалыста Валентина Ивановна миэхэ көмөлөһүөн. Аха. Бу маннык махтал суругу кытта бу альманахпыт Семенова Пелагея Петровнаҕа. Борисова Наталья Николаевнаҕа Борисова Наталья Николаевна баһаалыста тиэрдээрин дии. Прокопий Романович, баһаалыста. Биһиги гражданин дьоннор иитин таһарын Чичахов Александр Александрович Да, блин, көрөммүн наһаа үөрдүм. Ааттаах киһи.